Саха сиригэр волонтерскай хамсааһын 2011 сыллаахха тэриллибитэ. Ол эбэтэр волонтердар Азия оҕолорун бэһис оонньуутугар дьиҥ-чахчы бэйэлэрин үлэлэрин саҕалаабыттара. Биһиги бүгүҥҥү биэриибит баҕа өттүнэн волонтерскай хамсааһыҥҥа кыттыспыт саха эдэр-сэнэх ыччатын туһунан буолуоҕа. Биир бастакынан 9 сыл араас эйгэҕэ волонтердаабыт Валентина Сметанинаны кытта кэпсэтэбит. Мин волонтерство туһунан 2012 сыллаахха билбитим. Онно ол сылларга 2012 сыллаахха билэрбит курдук Азия оҕолоро буолбута. Мин онно культурнай программаҕа оонньуу арыллыытыгар уонна сабыллыытыгар үҥкүү культурнай программаҕа үҥкүүгэ кыттыбытым. Онно репетициялыы сылдьаннар көрөөччүбүн. Репетицияларбыт планар Туймаада стадиоҥҥа ааһааччылар. Туймаада стадиоҥҥа араас үчүгэй спортивнай формалаах биһиги саха саха оҕолоро, биһиги оҕолорбут араас омуктары илдьэ сылдьалларын, кэпсэтэ сылдьалларын омуктуу, нууччалыы тылынан кэпсэтэллэрин көрөммүн наһаа сэргээбитим уонна туохтарыгар көхсүлэригэр маннык волонтер диэн суруктаахтар этэ. Онон интэриэһиргээбитим. Онтон мин 2012 сыллаахха онно оскуола оҕото этим. Волонтер иин туһунан ол саҕана пока билбэккэ сылдьар этим. Онтон үөрэхпин бүтэрээт, оскуолабын бүтэрээт, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэххэ туттарсыбытым. Ол туттарса сылдьан дьүөгэбинээн волонтерскай ППО иһигэр волонтерскай корпус арыллан эрэр диэн биллибитэ. Онно как раз мин 2015 сыллаахха бастакы курспун 16 сыллаахха Дети Азии буолар этэ. Мин баҕа санаам этэ Дети Азияга волонтердуур. Онтон ол баҕа санаабын толороору ол волонтерскай корпуска киирбиппит дьүөгэбинээн. Бастакы волонтерствобыт опыта диэххэ да туох этэ. Федеральный округтар федеральный университеттар универсиадата буолбута. Манна саха биһи куораппытыгар онно волонтердаабытым. Мин онно хамаандалар кытта үлэлэһиэм мин дии санаабытым оннук буолбатах этэ. Аты бастакы опытым буолан миэхэ боростуой соҕус туохха туруорбуттара. Онто иһин биир эмиэ сөбүлээбитим. Биһиэхэ эмиэ оҕолору кытта билсэн, көрсөн уонна туох диэн билбитим. Дети Азияга уже били опыттаах оҕолору ылаллар диэн мин ол иһин опыт набирайдаан барбытым уонна собеседованиелар буолбуттара Дети Азияга. Онно эмиэ хаста даҕаны собеседование сылдьаммын ааспытым. Уонна ол сылдьан миэхэ талларбыттара ханнык эйгэҕэ, ханнык направлениеларга волонтердуохун баҕараҕын диэн сөп. Онно хас даҕаны направление баарда. Мин былааны бэйэбэр иһин чугас уонна оскуола сылдьан тугунан дьарыктанар этим, журналистиканан юнкордуур этим, Кэскил, Юность Север хаһыаттарга. Ол иһин СМИ пресс-центр диэн талбытым. НВК сахалар обучение тэрийбиттэрэ. Онно буоллаҕына биһиги советский спорт диэн хаһыат баар дии. Ол хаһыат журналистара кэлэн мастер-класс ыппыттара, интервью хайдах алалларын, бу спорт эйгэтин хайдах сырдаталларын туһунан кэпсээбиттэрэ. Биһиги буоллаҕына волонтер пресс-центр диэн буолбуппут. Онно буоллаҕына Дети Азии сайта бар дии. Ол сайтыгар былаан пресс-релиз таһаарыахтаахпыт этэ уонна хаартыскалары көрөөһүн уонна тас дойдуттан кэлбит араас элбэх журналистар, СМИ араас эйгэтиттэн фотографтар, видеографтар иин кэлбиттэрэ. Олору иин сопровождайдаабыт. Олор буоллаҕына биһи пресс-центрбыт буоллаҕына музей киин национальный художественный музей баар этэ. Күнэ анны кэлэр этибит, сменаннан үлэлиир этибит. Тоҕо диэтэргин араас дойдулар журналистар үлэлиир буоллахтара дии. Уонна кинилэр буоллаҕына трансляциялары, били туохтан новостилары бэйэлэрин бириэмэлэринэн ыыталлар этэ. Ол иһин буоллаҕына оннук сменнай график үөскээбитэ биһиэхэ. Оннуттан оннук сменаннан үлэлээбит. Азия оҕолорун суолтата диэн холобуран хайдах көрөҕүнүй? Азия оҕолоро мин мин тус санаабар мин олохпор былааным маннык этэ. Араас биһи куораппытыгар, биһиги ыраах кыраайбытыгар элбэх баҕайы интэриэһинэй, элбэх опыттаах дьоннор атын араас дойдуттан кэлэн сомоҕолоһоллор. Биир тэтиминэн биир теманнан дьарыктаналлар, интэриэһиргииллэр уонна оттон Мин кругозорбун улаатыннарбыта диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргин холобура бу атын тас дойдуттан кэлэр киһи биһиги мастардыыбыт туһунан интириэһиргиир да биһи куораппыт туһунан интириэһиргээбитэ уонна мин ону астынан дуоһуйан онтон биһи куораппыт эргэбит норуоппут туһунан син сырдата сатаабытым. Өссө буллаҕына өссө өйдөөбүппүн, но атын били журналистар кытта кэпсэтэр буоллахпыт дии, оннук бэйэлэрин местный журналларыгар миигиттэн интервью ылбыттара. Наһаа интэриэһинэй онно ото көрбөтөҕүм именно ханна таһаарбыттара интервью ылбыттара, хаартыскаҕа түһэрбиттэрэ. Кинилэр кытта алтыһар наһаа интэриэһинэй этэ. Уонна оттон биһиги Дети Азии диэн биһи эдэр көлүөнэбит трамплина курдук буолар былаа дии. Холобура ити Георгий Балакшин эмиэ Дети Азияга кыттан кини били Олимпиадаҕа тиийбитэ дии. Биһи эдэр оҕолорбут эмиэ оннук улахан трамплиннара биһи эрэ буолбатах Россия, аан дойду, Азия оҕолорун трамплиннара дии саныыбын Дети Азии. Быйылгы Азия оҕолоругар сайаапкаҕын биэрдиҥ дуо, онтон ханнык хайысханы талар? Быйылгы Азия оҕолоругар аһаан заявкабын биэрбитим уонна мин хайысхам диэн тим лидер волонтеров диэн буолар. Ол аата былааны мин волонтердар хамаандаларын кытта үлэлэһэбин. Спорт бырааһынньыга чугаһаатар чугаһаан иһэр дии, эн үлэлиир кэмиҥ эмиэ билигин хаалан хаалынан эрдэҕэ дии кыралаан. Кытта сукатык түмсэргии кэпсэтэргит буолуо дии. Маны туһунан долгуйуу курдук хадыр били маннык кэтэһии бар да? Бар аһа. Биһи бу сылтан биһиги волонтерскай түмсүүлээхпит бэйэбит эмиэ. Биһи эмиэ оҕолор буолан эмиэ көрөбүт. Дети Азии буолар хатар күн хаалла диэн эмиэ долгуйа күүтэбит. Онтон атын волонтер Дети Азияттан ураты эмиэ мероприятиялар буолаллар. Онно эмиэ көхтөөхтүк оҕолор кыттан иһэллэр. Астына дуоһуйа уонна Саха сиригэр эрэ буолбакка биһиги оҕолорбут атын регионнарга баран волонтердаан иин кэлэллэр. Ол иһин биһиги сахаларбыт оҕолоро волонтерскай опыттара быдан элбэх, быдан киэҥ, онон интэриэһинэй. Мин быйылгы Азия оҕолоруттан элбэх интэриэһинэй кыттааччылары кэтэһэбин, араас дойдулары, араас дойду дьонун дьонун күүтэбин. Оннотон волонтерскай эйгэбитигэр буллаҕына эппиэтинэстээх уонна пунктуальнай, общительнай оҕолору кэтэһэбин. Оттон элбэх интэриэһинэй кэмнэри, түгэннэри. Били маннык баар буолааччы дии волонтердар да эрэ буолбакка уопсайынан ханнык эмэ улахан спортивнай тэрээһиҥҥэ маннык бейджиктэригэр дойдулар значоктарын хомуйсар диэн дьи эйиэхэ оннук баар дуу оннук мунньар ханалааххын дуу Миэхэ оннук араас дойдулартан буоллаҕына значоктары значоктары туора маннык туох буолар да сувенир да сувенирдары хомуйааһын эмиэ баар оттон миэнэ иһин аҕыйах но волонтерскай эйгэбитигэр буллаан биһи оҕолорбутугар маннык биэдьиктэригэр хабаннык тобус толору маннык туох буолар значок буолааччы Ото мин эмиэ онно кыһаллабын мунньарга. Онтон биһиги салгыы Азия оҕолоро оонньууну тэрийэн ыытар дирекцияҕа кэллибит. Манна волонтердар корпустара баар уонна билигин салайааччыларын Евгений Амбросьевы кытта кэпсэтиэхпит. Евгений, аны сайын ыытыллар Азия оҕолорун волонтер хамсааһыннарыттан бүгүҥҥү күҥҥэ төһө сайаапка киирдэ уонна ханнык куораттартан, ханнык дойдулартан? Дорооболорун билиҥҥи турукка волонтерскай корпуска 3400 заявка киирэн турар. Хүрбэ хайысханан волонтердар быһылгы үлэһир буолаллар. Уопсайа билигин волонтердар буоллаҕына улахан обучение ааһых саҕалыахтара. Уопсайынан аныгыскы нэдиэлэттэн уже кинилэргэ барыларга собеседование ыытабыт. Ол кэнтэн обучение аҕалынар, ол кэнтэн уже бэйэбит оонньууларбыт таҕалыналлар. Уонна бу июнь бастакы күнүттэн уже үлэлэрин аҕалыыллар. Россия бары регионнарыттан билигин заявка киирэн турар. Уонна ол даҕаны Россия таһыттан Казахстан, Иран уонна Кыргызстан атын дойдуттан үс волонтер заявканы тутан олоробут. Өссө даҕаны атын дойдуттан заявка бэриллэн күүтэбит. Ханнык хайысхалар баалларый, онуттан онно тугу гыныахтаахтарый? Уопсайа волонтердар үрбэх хайысханан үлэлиир буолаллар. Команданы сопровождайдырга, переводчики, вообще люди, которые будут помогать организаторам буолар буоллаҕа дии. Волонтеры питания, волонтеры службы размещения, волонтеры информационного стенда элбэх баар хайысханы арахсаллар. Уонна туох баар оонньуу буолар сирдэригэр барытыгар волонтердар көмө буола сылдьаллар. Онно холобур баҕалаах оҕолору дьэ хайдах аттараҕытый диэххэ дии. Холобур ким эрэ ол атташе буолуон баҕарыа, ким эрэ тим-лидер буолуон баҕарыа, балары хайдах көрөҕүтүй? Волонтердара буоллаҕына билигин хайысхаларга араарарбытыгар кинилэр бэйэлэр компетенцияларын көрөбүт. Кинилэр хайаапка ыыталларыгар ханнык хайысханы талбыттарын бэйэлэрин аны желанияларынан көрөбүт аан бастаан. Ол кэннэ ханнык хайысха бастарынан биһиги кинилин кэпсэтэн, бииргэ үлэлэһэн уопсай тыл булан киниэхэ ханнык хайысха бастарынан уже туруорун биэрэбит. Кини ол атташе, тимлидер ханнык баар ити функциональный направлениеҕа. Манытын омук тылы тын билэ тыахтаахтар диэн дии, холбур ханнык тыллары ордук көрөҕүтүй? Билиҥҥи биэрбит волонтердарга биһиги обязательно английский язык көрөбүт. Английский язык эбэһээт баар буолуохтаах. Уонна онно да билин волонтердар уже хас даҕаны сыл Дети Азии волонтердаабыт волонтердар бааллар. Аны кинилэр буоллаҕына китайскай языгы билээччилэр бааллар, корейскай, монгольский, ол даҕаны атыттар. Арабскайдары билэллэр дьоннор бааллар. Ону биһи оннук волонтердары барыларын, конечно, ылаһатыыбыт. Ити дьэ тус кэпсэтии диэн собеседование ыытан бараҥҥыт, чохолобур бу улахан састаабынан хаһан аан маҥнайгытын хаһан устуоххутуй? Билигин буллаҕына бу собеседованиебыт буолан аҕалы, ол кэнниттэн үөрэхпит аҕалына, ол кэнниттэн барыларын уже июнь аҕалыныгыттан бэс ыйыттан уже хомуйан аҕалыахпыт. Ол аата үөрэх төһө өр буоларый? Үөрэхтэрэ үс хайысханан эмиэ арахсар. Амбастаан информационнай үлэ барар. Бу билигин март, апрель, май ыйдарга бу информационнай үлэ барар. Потом кэллэхтэринэ функциональное обучение диэн баар буолар. Функциональное обучение кинилэргэ былаана бу манна тугу гыналларын, бу объекка тугу көмөлөһөллөрүн именно үөрэтэбит. Ол кантан объектовое обучение диэн баар. Бу спортивный объекка кинилэри кытта кэлэбит, уонна барытын көрдөрөбүт, экскурсиялыыбыт. Бу манан эвакуационный выходтар бааллар, манна главный судьялар буолуоҕа, манна була волонтердар ханьанар хоскот манна баар буолар. Ити барытын үкс хайысханан арахсар, онно барыларын ол онньуу буолун диэн за неделю барыларын бэлэмниибит. Оҕолор то ордук туох ыйытыылаах буолалларый, туох интэриэһиргиирий кинилэри? Оҕолор оттон куруутун оҕолорго куруут Туох эрэ подарок наада дии. Туох эрэ куруут кинилэргэ туох наада? Оннук мотивационная программа диэн ааттыыр биһиэхэ. Кинилэргэ туох эрэ сувенирной продукции дети Азии, мягкие игрушки, туох эрэ магниты, брелки, может быть, да. Онно, конечно, экипировка. Волонтерская экипировка ылаайы тупсан-тупсан иһэр, аны быйыл буолар оонньууларга эмиэ ынырык улахан таһымнаах үчүгэй бай экипировканы токуйдаабыппыт. Онно билигин бу хакастанан уже кэлэн иһэр диэххэ. Онно туох-туох баар буоларый? Онон били өҥнөрүнэн эмиэ арахсабыт дебат да судьуйалар маннык дьүһүннээхтэр, спортсменнар маннык дьүһүннээх таҥастаахтар диэн то волонтердар өҥнөрө ханныгый? Волонтердар өҥнөрө быйыл оранжевый буолар. Биһиги бэйэбит символлаахпыт моҕотой. Быйыл быйыл бастакытын бу волонтердарга бэйэлэрэ символлаах буолаллар моҕотой, бурундук. Ону биһиги ол символбут уже бэйэтэ куруутун маннык оранжевый таҥастаах дьэр. Ону волонтердар эмиэ бары оранжевый таҥастаах буолаллар. Холобур, бу Кузбасска ыытыллыбыт Азия оҕолоругар аан маҥнайгытын быһалаахыта дии. Бастыҥ волонтер диэн анал бэлиэ туттарбыккыт. Холобур, быйыл оннук бэлиэ баар да? Быйыл оннук бэлиэ баарын Международный комитет Дети Азии оннук бэлиэни биэрэр. Били оонньууларга үһүстэн волонтердаабыт волонтердарга быйыл оннук баар буолуоҕа. Эп, оннуттан дьэ холобур ти мотивационный диэтиҥ дии. Дьэ манна оҕолор араас майгылаах оҕо кэлиэҕэ, араас ирдэбиллээх оҕо кэлиэҕэ дии. Олору то хайдах гына биир маны хамаандаҕа түмүөх ханааданый? Биһиги волонтердара бартын үөрэтэрбитигэр муһарбытыгар биһиги кинилэри үөрэтэр муспаппыт. Кинилэргэ биһээт психологическай трениннэри, кинилэри на команда образования оонньуулары ыытабыт. Тоҕо этэргин 2000 киһи һэм биир улахан баайы ыыпыра. Онно барыларын һэм биир хайдах эрэ бэйэлэрин кытта тапсыахтарын наада. Ол иһин үчүгэйдик барылары оонньуу ыытабыт, барыларын билсиһиннэрэбит. Туох баар бу дирекция үлэһиттэрин кытта эмиэ билсиһиннэрэбит. Бары үчүгэйдик билэ-көрө сырытыннар гына. Эн оттон бу волонтерскай хамсааһыҥҥа хаһааҥҥыттан бэйэн бааргыный? Онон бу Азия оҕолоругар волонтердары хаһааҥҥыттан салайаҕыный? Мин буоллаҕына бэйэм волонтер 2017 сылтан барбын. 2017 сылга бастакы волонтердаабытым. Ол кэнниттэн 2019 сыллаахха уже үлэһит курдук киирбитим. Центр по работе с волонтерами республики. Онно билигин бу анньууларга биһиги биһиги тэрилтэбит волонтердара халайа сылдьабыт. Мана то хаһыаҕытый, эһи бу киингэ хаһыаҕытый, ким-ким баарый? Биһиги тэрилтэбит 12 сыллаахха айыллыбыта. Онно ол 12 сыллаахха айыллыаҕыттан Дети Азии волонтердарын түмэн куруутун үлэлэтэр тэрилтэ диэххэ сөп. Биһиги бэйэбит олох аҕыйахпыт, биһи уон иһинэн барбыт. Онно куруутун туох баар волонтерскай мероприятие, туох баар буолар тэриллэр бу Саха сиригэр туох баар тэриллэр мероприятиелар барытын волонтердары биһиги хамсатааччыбыт. Эн да бастакы тэрээһиҥҥин ханаа дии, ханна үлэлээбиккиний, тугу гыммыккыный? Мин бастакы тэрээһиним 23 февраля было Русский драматический театр. Онно буллаҕына биһигитини волонтердары ыҥырбыттара, ветераннары Кириллевскай көстөр били миэстэлэригэр илдьэн сопровождайдырга. Вот. 23 февраля 2017 год. Оны тута сөбүлээтиҥ, онтон волонтер буолар эппин диэн бигэ санааны ылыннаҕыҥ дии да? Туох дии санаабытым. Наһаа амыстан наһаа интэриэһинэй чувство эбит, когда тебя благодарят. Ону соһуйбутум аҕай, маннык буолар эбит дуу, дьоннор, дьоннорго мэнээх босхо кэлэн көмөлөһүөххэ эбэбит дии дии санаабытым. Ол кэнниттэн кэнники тоҕо эрэ били тэрээһиннэр буолан испиттэрэ, били киһи больше көмөлөһөрүттэн кэлбэтэ буолуо, киһи больше били саҥа дьоннору кытта көрсөн билсэн, саҥа табаарыстары булсан диэ, тоҕо эрэ саҥаны бэйэтигэр арыйан, оннук быһыытыттан кэлбитим буолуо, скорее всего. Оны мне это было всегда очень интересно, ол иһин бу уон алтан быһа тохтообокко волонтерство является моей неотъемлемой частью жизни диэххэ сөп. Эн санааҕар бу волонтердар халайааччылара буолаҕын, бэйэҥ хастаһыл волонтердаан кэлиҥ. Волонтер диэн кини кими кини хайдах буолуохтааҕый, ханнык хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Элбэх баай киһи волонтер определениетын билбэт диэххэ сөп. Но ол киһи барыта бэйэтэ иһин бир билэр, токуйдуур. Волонтер бастатан туран это человек, который делает добрые дела во благо себе и во благо обществу. Вот. Кини была ничего не требует этого взамен. Вот. Безвозмездный. Ити үлэлиириттэн тохтааны харчыны көрдөөбөт, кини көмөлөһөр, уонна мин волонтер бэйэтэ ис дууһатыттан куруутун мероприятие буолар, тэрээһин буолар, онто алтаан халлыбакка куруутун бэйэтэ көмөлөһөн дьыктаах дьаһаныбын. Оны таба Азия оҕолоро ыытыллыа баара оҕото 5 ый хаалла. Ол эрэнтэ эһиги үлэҕит эрдэ хааланар буолаа дии. Маны то Азия оҕолорун оонньууну да ким эрэ көрө кэлиэҕэ да ыалдьыттыаҕа, ким эрэ көрсүөҕэ дии. Онтон эһиэхэ дьэ үлэ үгэнэ буолар дии. Маннаттан тугу күүтэҕиний диэххэ? Мин олох элбэх саҥа билсиини күүтэбин. Наһаа элбэх волонтер биһиги бу республикабыт үрдүтүттэн миэхэ хуруйаллар, барыбытар хуруйаллар миэхэ эрэ буотах. Вообще бу дети Азинита сыһыаннаах дьоннорго барылары хуруйаллар, билсэ сатыыллар, волонтер хайда буолуохха сөбүй, хайда хайаапка биэриөтэй, волонтердарга хайда таҥастаах буолалларый. Ону элбэх киһи бу оонньуулары күүтэр диэххэ сөп. Бэйэм даҕаны бу оонньуулартан элбэх билсиһини күүтэбин, элбэх улахан опыты уонна элбэх көрүүнү билини. Васялаах Слава Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан сылдьаллар. Былырыын оскуолаларын ситиһилээхтик бүтэрэннэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка тыл уонна норуоттар култуураларын институтугар норуот уус-уран айымньыларын салайааччы, тэрийээччи диэн салааҕа маҥнайгы курска үөрэнэллэр. Аны сайын ыытыллар Азия оҕолоро оонньууга волонтердуохтарын баҕараннар сайаапкаларын баттаһа биэрдилэр. Вася Слава, дьэ, тоҕо волонтер буоларга сананныгыт? Мин волонтер буоларга сананным тайахха. Мин эрдэттэн бу Азия оҕолорун күрэҕиннэр көрөр этим, интириэһиргиэ этим, ол иһин бэйэм онно холонон көрүөхпүн баҕардым. Онтон мин кыра дьабыттаан эмиэ Азия оҕолорун интириэһиргээн аай көрөр этим. Бэйэлэрин кэмнэригэр мин бииргэ төрөөбүт убайым, эдьиийим дети Азия оҕолоругар эмиэ оннук кыттыыны кыттыбыттара. Дьэ ити көрдүбүт диэтигит дии. Холобур, дьэ ханнык көрүҥү ордук сөбүлээн көрөҕүтүй? Мин легкай атлетикаттан көрөн сөбүлээн сэргээн көрөбүн. Уонна мээчиктээх оонньуулары волейбол диэн көрөбүн. Бэйэн спордунан дьарыктанаҕын? Дьарыктанан. Бэйэм волейболунан дьарыктанабын уонна национальные прыжки дьарыктанабын. Мин эмиэ легкая атлетика онно мээчиккэ сыһыаннааҕы модон сэргээн көрөбүн. Эти сайаапкаҕытыр да ханнык хайысхаҕа биэрдигит? Мин волонтер заявкатын обмундирование тугар биэрдим. Онон таҥастары эҥин хайыр буолабын. Биэртэлиир. Мин питание, обмундирование онно по поводу сылдьар туохтары толордум. Тэччиктэри таллым. Өр бу волонтер диэн хамсааһыҥҥа баҕа өттүнэн кыттыһыы буолар хэп. Манна холобур иһи биир бес хаппайка ылбаккыт, эһиэхэ оттон таҥаскытын биэриэхтэрэ дии, аскытын үөргүтүн хааччыйыахтара, онон трансфер барыгытын кэлиигитин сөп. Иһиттэн волонтер холобур хайдах буолуохтаах дии Волонтер бэйэтэ сүрэҕиттэн баҕаран туран дьарыктаныахтаах. Онно көмөлөөхтөөх бэйэтэ сүрэҕиттэн. Онно мен ханаҕар мен көмөлөөхтөөх. Онно волонтер бастан туран активист буолуон наада яханыгым мен. Азиялартан бүгүн быйыл олус үчүгэй күрэҕи күүтэбит. Бараларыгар баҕарабыт үчүгэй эрэ, доруобуйаны. Онно мин эмиэ тыҥааһыннаах олус үчүгэй киһилэри күүтэбин, оннуттан ким күүстээх ол кыайдым. Тохсунньу ыйга Азия оҕолоро дирекцията кадет оскуола интернатын кытта сөбүлэҥ баттаспыта. Күрэхтэһиигэ ахсыс, онус кылаас үөрэнээччилэрэ уопсайа 20 кадет наҕараада бөлөҕөр кыттыыны ылыаҕа. Уолаттар кыайыылаахтарга мэтээллэри туттарыыга хамаанда былааҕын таһаарыахтара, боротокуол тэрээһиннэригэр кыттыыны ылыахтара. Азия оҕолорун иннинэ кадеттар бары анал үөрэҕи ааһыахтара уонна экипировканан хааччыллыахтара. Сайаапканы ылыы олунньу маҥнайгы күнүнэн түмүктэннэ. Волонтердуур баҕаларын дойду араас муннугуттан, тас дойдулартан 4000 кэриҥэ киһи биллэрдэ. Мантан салгыы сайаапканы ыыппыт дьону кытта кэпсэтии, үөрэтии ыытыллар. Сотору кэминэн оонньуу хаамыытыгар биир бастакынан волонтердар үлэлиэхтэрэ.